pai saji bi ami video kata ekta bana bole ase. Etu video toh authola chuli kala thaka toh boga boga bishi hoi ase. Toh etu kinaka bi ami khan hodai time sabo nware, etu karne etu color thake dibo. Chukri ase, etu karne olop na lal type ahi dibo. Aro moi pura boga hoi ase. Toh ketia bi authola hoile bi, moi hoile bi, chuli te color hali sa nai. Toh aji first time hali sabo. Toh keneka olabo moi jane bi. Toh apni khan ke bi eni dikhai dibo. Toh hali bole shuru kuribo de. Toh ami toh etu la dawai nohoi kena mehendi halibo. Moi toh buri manu hoise, etu karne. Aro etu khan toh hoile chukri ase. Sabi, chukri khan laga hali de. Boga boga hoi ase sob toh. Philai thake, hoile bi nwara hoise. Etu karne mehendi olop hali kena rakhi dibo. First time ase, thabo na nai ki jane. Lagai sai ase de. Ato khan jore banai dibo. Sundor kuri dibo de atho. Na? Etu this year Christmas toh hobe ni toh, ki kobo? Eneka lal kuri birabo. Sundor. Na? De chukri manu ase ke? Na? Ketiaba lal bi hobo, ketiaba kala bi hobo, ketiaba boga bi hobo. Na? Atho? Hune na nohune? Na, chuli dawai hala karne kan bi tenga hoi jaise. Khushi para. Kala hoise? Tenga hoise. Atho? How are you feeling today? Oh, good. Huh? Acha. Moi toh aji la din bishi bhal ase toh. Chuli bi color change hoi ase na. Dunia te first time moi jun bi change kuri sabo na. Khushi pai ase toh. Chuli change toh. Atho toh, etia toh laga khotom hoise. Jo, sida kuribi toh. Eneka kuri kena 30 minutes nishina birabi. Etu piche te ami matha toh dholai dibo. No? Na? Na chubi de. Bia olabo. Wow. Authola khan laga matha shape toh. Bhal na? Yate ekbar sabi toh. Hi kobi. Ya, hi, dangor. Moi nije eni olop solop lagai sabo. Etu boga para bishi diktar di ase etu. Moi bi mehendi lagaise toh na, sabi. Aru mehendi lagaise na. Wow. Hoise toh, eman bhal olaise scent toh.